Curtis, before starting the live... Oh, we've already started. Okay. Okay. Hello and welcome everyone to this Q&A live for Farsi audience. سلام به همراهان گرامی عزیز و فارسی زبانان. We will be talking about diversity visa lawsuits. ما در مورد برنامه زنده پرسش و پاسخ در ارتباط با شکایات حقوقی در ارتباط با ویزای لاتاری موسوم به دیوی 2021 2020 و 2022 صحبت خواهیم کرد. First, I will give an update for DV 2020 and DV 2021 selectees, and then we will talk about DV 2022, and then we will do question and answer. ابتدا در ارتباط با شکایت حقوقی در ارتباط با پرونده های 2020 و 2021 صحبت می‌کنیم. بعد از اون در ارتباط با 2022 صحبت خواهیم کرد. Okay. For questions, be sure to say what DV year you are and also if you are a plaintiff in a lawsuit. Very important information. در ارتباط با اینکه شما شاکی کدوم پرونده هستید این از اهمیت خاصی برخوردار خواهد بود. Okay. So we'll start with Diversity Visa 2020. As you all know, we won the 9,095 reserved visas. در ارتباط با پرونده شکایت مربوط به سال 2020 صحبت خواهیم کرد که در ارتباط با ذخیره سازی 9095 ویزایی که به واسطه موفقیت ما در این پرونده به وجود آمده صحبت خواهیم کرد. However, the government appealed our victory to a higher court, and it looks now like we will not get a decision on that appeal until the end of this year. So those visas that were reserved cannot be issued until 2023. به daliل اینکه قاضی اعتراض دولت رو در ارتباط با اجرای حکم برای صدور 9095 ویزای 2020 قبول کرده، انتظار نداریم که زودتر از سپتامبر 2023 این ویزا صادر بشه. Important note for 2020, there was a class certified, a class action. It was called Gomez. And so for 2020, it does not matter if you were a plaintiff in one of our lawsuits or you were not a plaintiff. You could still be eligible for one of those visas when they resume issuing them. به واسطه طبیعت حکمی که در ارتباط با پرونده 2020 قاضی صادر کرده، به خاطر اینکه از نظر حقوقی و فنی یعنی در واقع به اصطلاح کلاس اکشن شده، دیگر اهمیتی نداره که آیا برندگان 2020 جزو شاکیان باشند و یا خیر، و همه برندگان 2020 در واقع واجد شرایط این ویزا خواهند بود. Okay, and so now let's talk about DV 2021. Okay, go ahead. Sorry, I am interrupting you. من مطلبی که باید اضافه بکنم به خاطر همین است که برندگان لاتاری 2020 به دلیل همونطور که گفتم طبیعتی که از نظر فنی قاضی حکم کرده، همه برندگان شامل این در واقع این رأی خواهند بود، اما به دلیل اینکه با اعتراض دولت موافقت شده باید منتظر بمونیم. Right. So DV 2021 is different than DV 2020 because there was not a class action certified by a judge. رأیی که برای پرونده های 2021 ما صادر کردن کاملا متفاوت از رأی سال 2020 هستش و به صورت منحصر به فرد تنها رأی منتفع کسانی خواهد بود که جزو شاکیان پرونده هستند. Basically there were two judges that reserved visas for DV 2021. And the way they did it, both of these judges did it a little differently.
هر دو قاضی که روی پرونده های 2021 که ما رأی دادن علیرغم تفاوت ناچیزی که دارند اما در این مشترک هستند که تمام رأی برای ذخیره سازی ویزا تنها منحصر به افرادی است که جزو شاکیان پرونده هستند. In our Ray lawsuit, Judge Chutkan reserved visas for DVs that were assigned to certain embassies. قاضی چاتکن در ارتباط با پرونده رای به کسانی رأی ذخیره سازی داده که برای سفارت‌های به خصوصی در واقع متقاضیان اونجا رو انتخاب کردن. رأی متناسب با سفارت‌هایی هستش که در واقع برندگان لاتاری اونجا رو انتخاب کردن. That order does not affect Iranians or Afghans either, because or anyone assigned to Ankara, Abu Dhabi, or Yerevan. البته این رأی شامل برندگان ایرانی و یا حتی افغانی و حتی حالا تاجیکی نخواهد بود، به خاطر اینکه اکثر فارسی زبانان و برندگانی که از این سه کشور هستند در سه کشور ترکیه، امارات و ارمنستان در واقع سفارت رو انتخاب کردن و شامل اون رأی نیستن. اما اگر کسانی هستند که در واقع در منطقه شنگن هستن در واقع میتونن از اون انتفاع پیدا کنن. So the majority of the DV 2021 reserved visas were reserved for our plaintiffs in the Good Luck lawsuit. رأیی که بابت پرونده گودلاک داده شده تنها منحصر به اشخاصی است که در پرونده گودلاک به عنوان شاکی در واقع توی دادگاه اعلام حضور کردن و دادخواهی می‌کنن. Right. And so for people just starting to pay attention to lawsuits, I should let you know that 1,000 Good Luck plaintiff families are already living in the United States. They were already issued visas in September or before. البته بعضی از خانواده‌هایی هستن و یا متقاضیانی هستن که جزء شاکیان هستن ولی همکنون در ایالات متحده آمریکا دارن زندگی میکنن. Right. So we got Judge Mehta to reserve almost 7,000 more visas, and those are the ones we are still fighting for. Actually, we are fighting for more than that. And so when you see us talking about the appeal and how we're still fighting for DV 2020 and DV 2021, we are fighting for our plaintiffs who do not have visas yet. That does not mean that none of our plaintiffs got visas who participated in the lawsuit. Many did, but we are still fighting. We continue to fight as long as we can. البته قاضی مهتا در ارتباط با ویزایی که ذخیره سازی کرده که نزدیک به 7,000 هست، یعنی 6,000 اندی نزدیک به 7,000 تا هست، این برای کسانی است که جزء شاکیان هستند و برای اونها هنوز ویزا صادر نشده و ما هنوز در تلاش هستیم که بتونیم این تعداد رو برای شاکیان به عدد بالاتری برسونیم. Right. Realistically, Good Luck visas, Ray visas that are reserved, DV 2020 reserved visas will not be issued until early 2023 because these judges want the appeal decision to come out first. به صورت خلاصه باید گفت که کسانی که جزء شاکیان پرونده‌های 2021 هستند و حتی کسانی که برنده 2020 هستند و جزء شاکیان نیستند و همینطور شاکیان نباید انتظار داشته باشیم که زودتر از سال 2023 یعنی 2023 ویزای صادر بشه، به دلیل اینکه دولت تقاضای اعتراضی داده به رأی قاضی و تا زمانی که دادگاه بالاتر رأی این اعتراض رو اتخاذ نکرده در نتیجه باید منتظر بمونیم. Okay, so let's talk about DV 2022 now. حالا اجازه بدید در ارتباط با برندگان سال 2022 صحبت بکنیم. So far, we have filed 2 small group lawsuits for
for DV 2022 and about 5 individual mandamus lawsuits for individual families DV 2022. برای سال 2022 البته ما پرونده های کوچک و بزرگی رو گشایش کردیم، هم به صورت گروهی و هم به صورت انفرادی. The small group lawsuits, the goal was to change a policy as applied to the plaintiffs about the interview reassignment. The KCC was not letting them reassign interviews, and we already had success in one of those 2 cases. البته شکایتی که ما در واقع تنظیم کردیم در ارتباط برای تغییر و یا انتقال محل مصاحبه بعضی از سفارت‌ها بوده. Right. So individual lawsuits, unlike our group lawsuits, I can't disclose details about what happens with them, but I will say we have reason to be optimistic that that's a good path if you can afford it. It is more expensive. البته در ارتباط با برندگان لاتاری 2022 که به صورت پرونده‌های انفرادی دارن اقدام میکنن، ما خوشبین هستیم به خاطر اینکه امیدهایی هست که بتونیم اینها رو در واقع این شاکیان رو به مقصود خودشون برسونیم. حالا در ارتباط با جزئیاتش الان محل صحبتش نیست، ولی بسیار خوشبین هستیم که این امکان رو برای اونها به وجود بیاریم. البته اگر البته به دلیل اینکه هزینه‌های بیشتری رو در ارتباط با پرونده‌های گروهی داره، خب حالا مفاید و مضرات خودش رو هم داره، ولی ما خیلی خوشبین هستیم و داریم تلاش خودمون رو انجام میدیم. For an individual mandamus lawsuit, we charge $5,000 and then $2,500 more if the government decides to fight us and you want us to fight back. البته برای پرونده های در واقع انفرادی و نگروهی حدود $5,000 هست و $2,500 بیشتر اگر زمانی که دولت بخواهد در ارتباط با رأی مثبتی که در مرحله اول داده بخواد ادامه بده. یعنی توی مرحله اول حدود $5,000 و اگر دولت بخواد ادامه بده حدود $2,500 اضافه تر خواهد شد. Okay, so now we can talk about the big group lawsuit that we are planning to file. حالا اجازه بدید در ارتباط با پرونده های گروهی و به صورت جمعی صحبت بکنیم. The deadline to participate in that case is April 30th. مهلت قانونی، یعنی مهلتی که ما برای این کار تعیین کردیم 30 آوریل خواهد بود. I have something I really want everyone, all DV 2022 selectees to understand. این چیزی که تمام برندگان 2022 باید به اون متوجه باشن و اون رو کامل در واقع توجه داشته باشن بهش. The law is very clear in the US that DVs only have a path to challenge the State Department on their visa education in the courts during the fiscal year. So you cannot wait until after September 30th to see if you got a visa to decide to join a lawsuit. That does not work. You cannot, if you try that, your lawsuit will fail. ببینید به صورت خیلی واضح و روشن پایان مهلت قانونی برای رسیدگی و اعطای ویزا برای برندگان 2022 در واقع گردش سال مالی در پایان آخر سپتامبر هستش و بعد از اون کاری نمیشه انجام داد. این به صورت کاملا واضح و قانونی باید بهش توجه کرد که بعد از این تاریخ اگر چنانچه کسی نتونست ویزای خود رو دریافت بکنه، دیگه از لحاظ قانونی هیچ اقدامی نمیتونه انجام بده. Okay, I want to talk a little bit about what this lawsuit is challenging. اجازه بدید در ارتباط با چالش هایی رو که این پرونده میتونه داشته باشه با هم صحبت بکنیم. Two things really. دو چیز مهم. First of all, in November of last year, the
State Department told all the embassies that they had discretion over whether they even wanted to issue DVs or how many they wanted to issue. They could basically pick the categories, the visa categories they wanted to issue, and just do those and disregard the others. And we feel that is unlawful, and that is one of the first things that we will challenge. به صورت غیر قانونی وزارت امور خارجه در نوامبر سال گذشته یعنی سال 2021 این اختیار رو به صورت غیر قانونی به سفارت‌ها اعطا کرده که بتونن به صورت گزینشی هم برای دعوت به مصاحبه و هم برای دادن و یا ندادن ویزا به صورت مستقل بتونن تصمیم گیری بکنن و قسمتی از چالش حقوقی که ما برای دولت در نظر گرفتیم همین تصمیم و اقدام غیرقانونی که اونها اتخاذ کردند. The second thing we will challenge is State Department has this interpretation, this belief that the 55,000 visa allotment is an optional number for them, that they do not have to strive to issue 55,000. They do not have to issue 55,000. They think they have complete discretion over that. And we believe that that is an unlawful interpretation. That's not what Congress wanted. And so we want to challenge that also. نکته دیگری که هستش به دلیل اینکه از لحاظ قانونی کنگره تصمیم گرفته بوده که برای 55,000 متقاضی و برنده لاتاری ویزا صادر بکنه، این اقدامات کند و این اقدامات لخت دولت خب موجب خواهد شد که این تعداد صادر نشه و قسمت دیگه ای رو که ما روی اون در این پرونده شکایت در واقع پافشاری خواهیم کرد جامع عمل به پوشوندن این عدد ویزا برای 55,000 برنده لاتاری است. So let's talk about attorney fees real quick and then we'll go to question and answer. بذارید در ارتباط با هزینه‌های شرکت در این شکایت صحبت بکنیم، بعد از اون بریم سراغ سوالات و پرسش‌هایی که شما از ما خواهید داشت. Great. The attorney fees to participate in the group lawsuit are $1,500 for a DV selectee. We do not charge extra for the spouse or the derivative children. مبلغ هزینه شکایت مبلغ $1,500 آمریکا خواهد بود برای برنده لاتاری، فارغ از اینکه تعداد نفرات هر پرونده چقدر باشه. Because U.S. sanctions make it impossible to transfer money to the U.S., we defer that payment for our Iranian clients until their visas are issued and they enter the U.S. به دلیل تحریم‌های مالی که بین ایران و آمریکا از طرف آمریکا اعلام شده، یعنی اعمال میشه، به خاطر اینکه تراکنش‌های مالی امکان نداره، ما این مبلغ رو موکول میکنیم به زمانی که متقاضی وارد خاک امریکا بشه و بعد از اون میتونه به ما پرداخت بکنه. With the deferred payments, also we make them manageable. 6 payments of $250 a month, so you don't have to pay it like the day you arrive, because we know how difficult it is for an incoming immigrant to settle in the U.S. You have a lot of upfront expenses. به دلیل چالش‌های متفاوتی که یک مهاجر میتونه در بعد ورود به خاک ایالات متحده آمریکا داشته باشه، ما تسهیلاتی رو برای پرداخت در واقع در نظر میگیریم که به صورت اقساط 6 ماهه خواهد بود و نیازی نیستش که متقاضی یا مهاجر به امریکا در بدو ورود بلافاصله بخواد پرداخت بکنه. با فهم این که این مشکلات برای هر مهاجر میتونه وجود داشته باشه، ما این تسهیلات رو میتونیم در اختیارش قرار بدیم که پرداختی خودش رو در 6 قسط به ما انجام بده. Great. Let's go to Q&A. Are you ready? Yeah. You're working so hard. So Abdullah asked a few questions. We'll start with. Okay, so some of the questions that we talked
let me check the time of the issuance of the visa. There's a comment. Is that what this one asked? Yes. Already we informed that it will not be happening before the 2023. Right. Did he say what DV year he was? No. Well, then we don't know. He could be talking. We don't know. No. سوالی که انجام دادید شما که ویزا کی صادر میشه، خب این خیلی مربوط به اینه که شما برنده چه سالی هستید. ما بدونیم برنده چه سالی هستید نمیتونیم این پاسخ رو به شما بدیم، ولی کماکان برای شاکیان پرونده های 2020 و 2021 همونطور که در گفتگوی ابتدایی گفتیم نمیتونه زودتر از سال 23 انجام بشه به صورت خیلی واقعی و عملیاتی. One of the other questions that is that when you have not that achieved. Is that this question? Yes. Okay. Let me see. Because if I have a question pulled up, that's the one we needed to talk about. Right. From the Afghanistan, they say that already we chose Kabul embassy, and the embassy is closed right now. So what we have to do? Oh, okay. So I'm really glad that we've got that question. If you are assigned to, I don't know if you're a DV 2020, 2021, or 2022. It doesn't mention. Right. So I can't answer the question. Okay. If you're a DV 2022 selectee, you email KSCC. There's a specific instruction on the way to do this, and they will reassign you to another embassy, probably Islamabad, if that's what you want. But if you do not do that as a DV 2022 selectee, they will keep your file at Kabul, and you will not be issued a visa. Ever. Okay. So it's very important for DV 2022 Afghan selectees to follow that procedure. اگر برنده لاتاری از افغانستان هستید و برنده سال 2022 حتما باید به KCC ایمیل بزنید و از اونها بخواهید که پرونده شما را از کابل به سفارت دیگه منتقل بکنن، اگر به احتمالاً اسلام آباد و یا هر کشور دیگه. اما اگر این کار را نکنید متاسفانه همونطور پرونده شما در همونطور نگه داشته خواهد شد بدون اینکه اقدامی روش انجام بشه. پس برای شما خیلی مهمه که اگر برنده 2022 از افغانستان هستید حتما نسبت به تغییر سفارت خود اقدام بکنید. In the chat, I have shared a link to the State Department's instructions for Afghans and Iraqis on how to reassign their embassy interview location. الان لینکی رو با شما به مشارکت میذاریم که برندگان از افغانستان و عراق میتونن از طریق اون لینک برای تغییر سفارتشون اقدام بکنن. Okay. And so this question that I have pulled up, have we answered that? Farshad? Yes. The question that I have pulled up, Abdullah Sarwari, have we answered that question? Abdullah. It's on the screen. صدور ویزا. Let me check صدور ویزا چه شکلی از آن. Abdullah. Okay. Abdullah saying that is around. Oh, what happened? Okay. Already we answered because he asking that if he chose Kabul, what he has to do. Right. I didn't know if that was the same question. Okay. He's asked a few here. Is that a different one? See, that this is the question. The TT Qasemi saying that as you have not obtained visa for 2020 and 2021, how you want to proceed and make another lawsuit for 2022? Great question, Abdullah. The name is Titi Qasim. Great question, Titi. You have some misinformation. سوال خیلی خوبیه ولی خب یه مقداری گمراه کننده است. Over 1,300
families that I represented in DV 2020 and 2021 are living in the United States with the green cards. They are working in the United States. Their children are going to school in the United States. They are here. Okay. So to say that the lawsuits did not work when 1,300 families are living in the United States with green cards does not make sense. ببینید از شکایاتی که ما در ارتباط با سال 2020 و 2021 کردیم، حدود 1300 خانواده الان در حال حاضر در آمریکا زندگی میکنند، صاحب گرین کارت هستند و کار میکنند. در نتیجه این در واقع اطلاعات خیلی موثقی نیست که اگر ویزا گرفته نشده. نه، ویزا گرفته شده. We've got some more Abdullah Sawari here. Have we answered this one? Okay. Abdullah saying that is around 400 people. They are in Good Luck and from Afghanistan. I don't think that's accurate. Yes, see, the government will issue for the all 400 Good Luck plaintiffs from the Afghanistan. We do not have 400 Good Luck plaintiffs from Afghanistan. I thought you know this. Isn't it like 30? Yes, or something? Yes, I know that. Okay. let me, Curtis. We don't reveal the numbers here because you know that there a lot of things will be happening. Let me say, آقای عبدالله ببینید 400 تا یعنی 400 نفر جزو برندگان لاتاری 2021 در گودلاک وجود ندارن. این تعداد درستی نیست. Well, I do want DV 2021 selectees who were not Good Luck plaintiffs. I want them to be able to move on with their lives. I want them to understand that there's no path forward. Mm-hmm. Right? Yeah. Yeah, okay. So could you translate that? ببینید در ارتباط به این تعدادی که شما فرمودید، این تعداد 400 تا نیست. همونطور که گفته شد تعداد 400 تا 400 نفر جزو برندگان 2021 نیستن که در پرونده گودلاک شرکت دارن. این تعداد درستی نیست. Okay. So do you want to pick the questions or you want me to? Okay. I am checking the Farsi ones. Okay. That's ideal. Again, the duplicated questions. Here, while you're looking, I'm going to answer this one in English. I have submitted a lawsuit form, but I have not got any response or email from any reference number. When you submitted the lawsuit form, a reference number shows up. So you should have a reference number. It takes about a week to get a signed retainer agreement from us because we manually check each registration to make sure that you are who you say you are, that you are not Mickey Mouse. And then we will send you a retainer agreement. ببینید کسانی که برای شکایت 2022 ثبت نام میکنن رفرنس نامبرشون اون در واقع اون بالای فرم دیده میشه، اما به خاطر اینکه ما به صورت یعنی به صورت شخصی هر کدوم از این درخواست ها رو چک میکنیم که در مورد موثق بودن و صحت ثبت و حتی سابمیت کردن درست مدارکشون باید ابتدا از صحت اونا اطمینان حاصل بکنیم. بعد از این کار برای اونا قرارداد وکالت رو یعنی در واقع قرارداد دفتر حقوقیمون رو براشون میفرستیم. یعنی ابتدا از موثق بودن ثبت، از موثق بودن مدارک اول اطمینان حاصل میکنیم، بعد این کار رو انجام میدیم. شما باید یک هفته به ما فرصت بدید چون تعداد خیلی زیاده و حجم خیلی کار زیادی رو بر ما داره در واقع اعمال میکنه. This is a question you don't need to translate because it's really, well, you can. I'm a DV 2022 selectee. Wife and children are in Canada as refugees approved for Canada permanent residence. They had to submit their passport. Currently have only
Canada travel document? Can they attend interview by travel document as they don't have a passport? And I believe the answer is yes to that. People are issued visas with travel documents, refugees, regularly. ببینید اگر که به عنوان پناهنده به کشوری هستید، حالا توی این مورد خاص کانادا اسم برده شده، اگر شما پاسپورت ندارید ولی مدارک سفر دارید قابل قبول هست و این در واقع هیچ مشکلی رو برای شما ایجاد نخواهد کرد. Right. One thing you did not mention in your question that worries me, you are the selectee and you're talking about your wife and children, but not you. And I need to make sure that you understand the selectee has to be issued a visa before the derivatives can be issued a visa. نکته مهمی که وجود داره اینه که برنده اصلی ابتدا باید براش ویزا صادر بشه. قبل از اینکه برای برنده اصلی ویزا صادر نشه، برای منسوبین دیگرش، یعنی برای کسای دیگه‌ای که زیر مجموعه هستن، این امکان نخواهد بود. باید مطمئن باشید که اول ویزا برای برنده اصلی صادر میشه. Okay. Did you see this one? Will there be any complications for DV 2021 plaintiffs if they win DV 2023? Do you want to translate the question? Again, sorry. Do you want to translate the question to Farsi? Which one? Which question, Curtis? It should be on the screen. Okay. Do you see the screen with the picture of me and you, and there's a question underneath? Yes. Is it Puya Haqiqi? Yes. Will there be any complications for DV 2021 plaintiffs if they win DV 2023? Yes. این سوال اینه که اگر چنانچه در واقع متقاضی 2021 دیوی 2021 در یکی از پرونده‌های شکایت 2021 باشه و اگر برنده سال 2023 باشه چه اتفاقی میفته؟ The answer is no, and good luck. I hope that you win because it's always good to have a plan B path. جواب نه هستش و همیشه باید یک در واقع پلن بی داشته باشیم. Okay. Here, do you want to choose questions? The other questions already, the duplicated questions already be answered. Right. If they're just a little different, it's okay to answer again. My case is current for June. However, I didn't. Can you click on it so that we can see this it? one. Okay. Okay. My case is current for June. However, I didn't get email from KCC yet. I have chosen Ankara for me and Montreal for my family members. Okay, that's okay. Isn't it better I change my embassy from Ankara to UK, Equatorial Guinea, as I work there? Okay. Can I translate it first? You can translate it while I think about it. Yes. آقای سیف الله سوال کردن که اگر کیس من در ماه جون کارن شده باشه ولی هنوز از سمت KCC ایمیلی برای من ارسال نشده باشه و من سفارت آنکارا رو انتخاب کرده باشم و for me and Montreal for my family و برای خانواده‌ام سفارت مونترال رو، آیا بهتر نیستش که سفارت رو تغییر بدم از آنکارا به انگلستان و یا اکوادور و یا اکوادور یا غنا، یعنی سفارت رو تغییر بدم؟ Okay, so Curtis, tell me. Yeah, does Equatorial Guinea have a U.S. embassy? I'm checking that. I didn't realize that they did. Hold on. Malaba? Does Malaba do immigrant visas? I don't know that Malaba does immigrant visas. You might want to check the website on that. So anyway, my answer is this. Reassigning an interview location comes with risk
because sometimes the embassy that you reassign to puts you at the back of the line. سوال اینه که جواب این هستش که اصولاً تغییر سفارت میتونه تصمیم خوبی نباشه، به خاطر اینکه ممکنه که سفارت جدیدی که مد نظر باشه خودش نسبت به بقیه سفارت‌ها در واقع از مراحل سخت‌تر و کندتری پیروی بکنه. What I like about London is there are not that many DVs assigned to London. So that if that's an option, I think that's probably a good option. سفارت آمریکا در لندن به دلیل اینکه تعداد دیوی خیلی زیادی نداره ممکنه گزینه خوبی باشه. Yeah, I don't think that there are many DVs assigned to Equatorial Guinea, Malata either, so that's probably a good option too. البته سفارت دیگه ای رو که اکواتوریال غنا به حساب انتخاب کردید ممکنه که متقاضی دیوی زیادی نداشته باشه، ممکنه که اون هم گزینه مناسبی باشه. Okay, so let's see if you can find another question. آیا شرکت از شکایت برای کسانی که بتونن داوطلبانه بودن که محل زندگیشون تغییر کرده باشد سبب خود Okay, see, Bahadur is asking that if you know that Bahadur is saying that the lawsuit will be helping them if they already transferred their embassy from some place to other location. Okay, so this new group lawsuit is not about reassigning interviews. The new group lawsuit is about removing a different barrier. ببینید در واقع شکایت جدیدی که مطرح هست مسئلهش مسئله تغییر سفارت نیست. ما چیزی که ابتدای صحبت گفته شد، ما برای سال 2022 طرح شکایتی کردیم برای برخی از کشورها که در اونجا سفارت آمریکا وجود نداره. در نتیجه دادگاه هم خیلی زود و یعنی دولت بدونی که بخواد ادامه بده تسلیم این شکایت شد و موافقت کرد که این در واقع این تغییر سفارت رو انجام بده. I think an important way to look at this is, and DVs make the mistake of thinking they have one barrier. An important way to look at this is you have multiple barriers and you have to remove them all. این مهم اینه که برندگان لاتاری موانع خیلی زیادی رو الان جلوی پا دارن که باید هر کدوم رو یک به یک از پیش پای خودشون بردارن. Okay. I saw a question we missed above. I think I know what this question is, but I'll have you translate. It's saying that declaration will be okay. See that it means that the judge decision will be impacted by declaration. Great question. Thank you for this question. Yes. What we need the declarations for, and not everybody has to submit a declaration, but we need to show the judge a sample, important word, of what our plaintiffs are going through. If we don't have declarations, we can't tell your story. So if you want to fully help us as much as you can, be as forthright, as generous in explaining your story and your hardship as possible, because that will help us tell your story to the judge. ببینید این سوال خیلی خوبیه که باید پاسخش رو اینجور داد که
یعنی شرح ماوقع و شرح اینکه چه موانع و چه سختی‌هایی رو میتونه شاکی تحمل بکنه، انتقال و انعکاس این میتونه در رأی قاضی تاثیر مستقیم داشته باشه. پس به صورت خلاصه باید گفتش که بله، میتونه تاثیر مستقیم و در واقع موثری داشته باشه. Okay. You see any others? Okay. Farzanai says hello. Hello. Okay. I have a DV 2022 selectee and I'm thinking of applying for a student visa too. Will there be any problem? What should I do? My case number is 10,000 plus from Nepal. I have already submitted lawsuit. Do you want to translate? ببینید سوال اینه که البته خب این به این شکله که شخصی هستند که برنده لاتاری 2022 هستن و در عین حال میخوان از طریق ویزای دانشجویی اقدام بکنن. سوال اینه که آیا این تداخلی خواهد داشت؟ کیس نامبری که ارائه شده بیش از 10,000 و چندی از نپال هستند و در حال حاضر هم در شکایت سال 2022 ثبت نام کردن. Okay. این میتونه برای برندگان 2022 فارسی زبان، یعنی از ایران، افغانستان و تاجیکستان هم در واقع صحت داشته باشه. میتونه سوال چنین افرادی هم باشه. Right. So the fact that you won the DV will not automatically stop you from getting a student visa. پاسخ همیشگی ما اینه که پرونده تقاضای شما و پرونده برنده شدن شما در ویزای قرعه کشی کارت سبز موسوم به لاتاری هیچ مانعی برای درخواست ویزای دانشجوی شما نیست و نمیتونه تداخلی داشته باشه. However, you need to understand that the same criteria applies to you as would apply to you if you did not win the DV. Again, sorry. So you need to understand that the same criteria applies to you as a F1 applicant, a student visa applicant, as if you did not win the lottery. What I mean is you have to convince the consular officer that this is a temporary visit to be educated and then leave the United States. If the consular officer doesn't trust you, if you go into the interview for a student visa and all you can talk about is permanently residing in the US and your DV application and how you hope to live there forever, you will not be issued a student visa. You need to be forthright and honest, but they need to trust that you will not use the student visa to permanently reside in the US. البته که نباید فراموش کرد که ویزای دانشجویی زمانی از طرف در واقع آفیسر به شما اعطا میشه که مطمئن باشه که شما پس از اتمام تحصیلاتتون به خانه برمیگردید. اگر کسی نتونه این رو به اثبات برسونه، در نتیجه ویزای دانشجویی برای ایشون صادر نمیشه، چون ویزای دانشجویی زمانی صادر میشه که از اطمینان حاصل بشه که شما بعد از اتمام تحصیلاتتون به خانه برخواهید گشت. Okay. Let's find another one. Okay. What is that? Oh, here, let me do this one. Elias asks, hi, Curtis, are you willing to reserve visas for DV 2022 plaintiffs? سوال اینه که آیا شما میخواهید با طرح شکایت برای لاتاری 2022 ویزا برای اونها ذخیره کنید؟ Right. So our goal is to get our named plaintiffs visas issued in the fiscal year before September 30th, because we know from experience
It's much more difficult path and a journey for our DV families if it goes after September 30th. So our first goal is to get them issued before September 30th. هدف اصلی ما طرح شکایت برای برندگان 2022 به صورت ویژه گرفتن ویزا برای شاکیان پرونده است تا قبل از پایان سپتامبر سال 2022. چون ما میدونیم که وقتی که این مهلت قانونی به اتمام میرسه راه و کار سخت‌تر میشه. پس هدف اصلی ما درخواست ویزا برای شاکیان قبل از سپتامبر 2022 هستش. I'll say another one I want to answer. Himalayan 420 says, why does the embassy reject diversity visa? What is the reason? And why do they reject student visa? What can we do to get accepted? اوکی. سوال اینه که چرا سفارت ها از دادن ویزای لاتاری صرف نظر میکنن، یعنی علاقه ندارن، یا اینکه دلیلشون چی میتونه باشه و برای چی ویزاهای دانشجویی رو در واقع رد میکنن و توی این حالت باید چیکار بکنیم؟ Right. So there are many reasons that the State Department has that they can reject an immigrant or a non-immigrant visa application. جوابش اینه که به خاطر اینکه همونطور که در گفته شد سفارت ها اختیار غیر قانونی بهشون داده شده برای گزینش این کار. For DVs, the first thing you want to do is read the instructions because there's a whole set of reasons that they can reject you as a DV that are covered in the instructions. به خاطر اینکه بر اساس این دستورالعمل بسیاری از در واقع اختیاراتی داده شده که بتونن ویزاهای لاتاری رو مردم اعلام بکنن. So sample reasons why we see people refuse visas, that the consular officer thinks that they will be a public charge. What that means is that they don't have an affidavit of support, and the consular officer worries that when they get in the US, they will not be able to find work. یکی از مواردی که در واقع افسر هر پرونده رو میتونه در واقع نگران بکنه اینه که متقاضی ویزا زمان برای پس از ورود به ایالات متحده آمریکا از پس هزینه‌های زندگی اینجا بر نیاد و بار مالی رو به دولت اعمال بکنه. I do want to say that reason is crazy because there are many jobs in the US that are not filled. خب این در واقع خیلی از مشاغل توی آمریکا هنوز در واقع جاش خالیه، ولی که خب میتونه یکی از دلایلش هم همین باشه. But some other reasons why visas are refused, they think fraud or terrorism, they think that you're a terrorist, or the medical exam. Those are some other sample reasons. به خاطر مسائل پزشکی، به خاطر در واقع تشکیک و یا ظن بر فعالیت‌های غیرقانونی، تروریستی و مسائل خرابکاری، همه اینا میتونه باعث بشه که یک افسر پرونده تصمیم بگیره که به کسی ویزا داده نشه. Okay. I saw another one here. Something about waiting till September. Now I can't find it. Well, I can just answer it. Farshad, if you could translate this. Someone asked, why did DV 2020 and 2021 selectees, why do they have to wait until after September? یکی از سوالاتی که طرح شده اینه که چرا برندگان و شاکیان پرونده‌های 2020 و 2021 تا قبل از سپتامبر نباید امیدی برای صدور ویزا داشته باشن. The reason is the Biden administration was not happy that they lost the orders and they are appealing to a higher court. برای اینکه دولت کنونی آقای بایدن از اینکه در دادگاه به ضرر ایشون رأی داده شده خوشحال نیستن و برای اینکه بتونن تغییراتی در این رأی ایجاد بکنن
به امید این اعتراض دادن که در دادگاه‌های بالاتر بلکه بتونن اقداماتی انجام بدن. The appeal system is a good system. If we had lost our orders, we would have wanted to appeal the orders. ببینید من باید اینجا یه توضیح بدم که ببینید که توقعات ما و آنچه که به صورت واقعی در حال انجام هست، همونطور که آقای کورتیس هم گفتن، ببینید سیستم اعتراض خب سیستم خوبیه که برای هر دو طرف، ولی ما باید در واقع صبور باشیم و منتظر باشیم که دادگاه رأی منصفانه‌ای رو بتونه صادر بکنه. And then this person asked, will Judge Mehta increase the number of reserved visas in good luck summary judgment? سوال اینه که آیا قاضی مهتا امکان افزایش ویزاهای ذخیره شده در گودلاک رو در سامری جاجمنت داره؟ We made very compelling arguments. We made good arguments for why he should, and so we are optimistic that he will, but that is his decision and he can issue that decision when he wants. ما تلاش خیلی مجدانه‌ای رو با ارائه دلایل مستند و مدلل ارائه دادیم و امیدوار و خوشبین هستیم که چرا باید این تعداد افزایش پیدا بکنه. Okay. Kiyavash, could you translate that question for me? Okay, just hang on. ما بندگان وقتی که جزء بزرگ هستیم کاملا فرسته و شانسی برای نفر تحصیل بکنیم. Kiyavash is saying that already he is the plaintiff of 2021. Just hang on. And good luck is from the good luck, and he asking that is there any chance to get a student visa? Yes. There's nothing stopping you from getting a student visa. Just go get it admitted to a U.S. college, higher institution, education institution, and after you're admitted to college, go complete a DS-160 application, and then go to your interview. And do not say that you intend to permanently reside in the U.S. You're just coming to the U.S. to study. آقای کیاواش، همونطور که پیشتر هم توضیح داده شد، پرونده های مهاجرتی لاتاری هیچ ربطی به در واقع پرونده های تحصیلی ندارن، به شرط اینکه زمان صدور پرونده تحصیلی یعنی ویزای تحصیلی مطمئن باید افسر پرونده باید مطمئن باشه که شما قصد موندن دائم ندارید. خب با ارائه نکردن چنین شاهدی شما میتونید با پذیرش دانشجویی وارد دانشگاه‌های آمریکا بشید. بعد از اینکه مراحل قانونی گودلاک سپری شد میتونید برگردید و مصاحبه‌تون رو انجام بدید و دوباره برای اقدامات مهاجرتیتون به صورت گرین کارت اقدام بکنید. پس در نتیجه هیچ کانفلیکتی نداره، به شرط اینکه پرونده تحصیلی شما عاری از قصد ماندن همیشگی شما در آمریکا داشته باشه. Okay. Anything else? Let's see. Well, this is in English. Let me see. Sadiq Khan says, hello, sir. This past few weeks has been very bad for Asia. The number of interviews is very low, and we have people who have a case number of 2,000 but have not been interviewed, and many people above us have been interviewed. What could be the reason for this? Hope for an answer. به صورت خیلی خلاصه مجددا البته این سوال پیشتر هم به شکل دیگه تر شده و سوال اینه که با توجه به روند کند دعوت به مصاحبه ها در آسیا که بسیار ناامید کننده است، علیرغم اینکه کیس نامبر 2000 دارن هنوز به اینترویو یعنی برای مصاحبه دعوت نشدن و آیا دلیلی برای این کار وجود داره؟ آیا باید در واقع امیدی برای این کار وجود داشته باشه؟ First, I want to say it is a myth that DV cases are
issued an order. به صورت حالا باید از کلمه مثل یا حالا به صورت افسانه صحبت بکنیم که قاعدش بر اینه که پرونده های لاتاری باید بر اساس ترتیب شماره کیس نامبر صادر بشه. Second, I want to say it is very common for low case numbers to be skipped over by high case numbers. This happens a lot, and I'm going to show you something that will probably shock you. ببینید اما به صورت عملی شواهدی وجود داره که این ترتیب رعایت نمیشه، به خاطر اینکه پرونده هایی هستن که کیس نامبرهای بالاتری دارن اما در واقع به صورت نوبتی با اونا رفتار نشده و پرونده های با کیس نامبر پایین‌تر هنوز منتظر اینترویو هستن. Actually, I'm not, because my Chrome settings are not right. Technical difficulty. Basically, case number 2021 AS1 was not set for an interview. It's very common for low case numbers to think that everything's going to be okay, but they use a different algorithm at KCC that takes into account other things. ببینید مثلا در سال 2021 رقم یک رقمی یعنی کیس نامبر تک رقمی هنوز به اینترویو دعوت نشده. For example, when your DS-260 was submitted, that is a factor. For example, the embassy conditions, how many interviews your individual embassy has capacity for, that is a factor. Okay. یا اینکه شما در فرم DS-260 سفارتی رو که تعیین می‌کنید برای مصاحبه خیلی بستگی به ظرفیت لوجستیکی اون سفارت برای دعوت از برندگان داره. So to answer your question, what I think the reason is, the main reason why low case numbers have not been issued this year is that November cable from the State Department that gives embassies discretion over what to do. یکی دیگر از مواردی که باعث شده که کیس نامبرها بر اساس نوبت بندی به مصاحبه دعوت نشن، در واقع این اختیار عمل غیر قانونی است که وزارت امور خارجه طی دستورالعملی به سفارت‌ها برای گزینش و عدم رعایت نوبت و حتی دعوت و حتی اعطای ویزا دادن. Yep. So it covers that. Luger says Ramadan Mubarak. Ramadan Mubarak. Luger. And Happy New Year for all of the Nepalis who are listening. I think that's all the questions, unless we skipped over one. Do you see any we skipped over? No, again, Kiovash is asking. Okay, this one again. Okay. Okay, Mr. Morrison. Why the government of the United States is refusing to issue the visas? Unless and otherwise, they have to issue the visa for DV lottery winners. Is it the law? Is there any other authorities to force the government to issue the visas and also asking them to do that? Right. Kievash, it sounds like you would be a great attorney. Translate? شما میتونید یه وکیل خوبی باشید آقای کیاوش. The reason I say that is because you're asking the correct questions. به خاطر اینکه شما سوال درستی رو مطرح کردید. The State Department does have an obligation and a duty to implement the DV program. Congress passed a law and told them that they had to do that. ببینید وزارت امور خارجه و ادارات زیرت و مهاجرتی باید که این کار رو انجام بدن، به خاطر اینکه کنگره این رو به عنوان یک قانون در واقع در نظر گرفته. The challenge is that the Trump administration was against the diversity visa program, and they put policies in place during the Trump administration
to sabotage the program. ببینید در زمان دولت پیشین آقای ترامپ به دلیل مخالفتی که برای اعطای ویزا به برندگان لاتاری داشتن در واقع مسائل خیلی عمده‌ای رو ایجاد کردن. Some of those policies have been rescinded, have been canceled, but many have not. بعضی از اونها در واقع این زیر ساخت‌ها از بین رفته ولی بعضیاشون نه. So that's the answer to the question. این جوابی که فعلا ما میتونیم داده باشیم. So that's why lawsuits are important, right? به خاطر همینه که ما میگیم که شکایت ابزار مهمیه برای برگردوندن در واقع موظفین و متعهدین به اجرای قانون به وظیفه قانونی خودشون است. Okay, that's been an hour. I just want to wrap up by saying for anyone wanting to participate in the group lawsuit that has questions, please send those to Farshad if they're in Farsi, or to me if they are in English, as soon as possible, because you want to make a decision before April 30th. You do not want to wait till that day because it is very difficult to complete the onboarding at the last minute. ببینید مطلب مهمی که هستش، من باید در واقع این قسمت رو به فارسی زبانان عزیز بگم، اینه که در واقع اگر شما میخواهید که برنده بودن خودتون رو در دیوی 2022 به شکلی ضمانت بکنید، تنها راهی که شما میتونید این کار رو انجام بدید، یک مفر قانونی ایجاد بکنید، شکایت هست. در نتیجه این برای شما خیلی اهمیت داره که تصمیمات اساسی رو در زمان مناسبش بگیرید. اگر چنانچه درخواست و یا سوال و یا کمکی دارید، حالا اگه به صورت فارسی با خود من، حالا یعنی حتی اگر انگلیسی با خود من و یا خود آقای کورتیس، میتونید مستقیم در ارتباط باشید. ولی این خیلی مهمه که تصمیم خودتون رو به دقایق و ثانیه‌های آخر نسپارید، چون به خاطر اینکه برای آنبوردینگ شما خب بالاخره باید یعنی مقدماتی رو ایجاد بکنیم و این تصمیم سریع شما و به موقع شما کمک میکنه که ما بتونیم وضعیت شما رو در پرونده جاگذاری درستی انجام بدیم. Thank you and have a great day in Tehran, everybody. برای همگی شما در تهران و همه فارسی زبانان هر جای گیتی روز خوبی رو آرزو داریم و آخر هفته بسیار عالی. Thank you, Farshad. Thank you.